KTM 1290 Super Adventure R ile birlikte yaklaşık 5000 kilometrelik bir doğu turunu tamamladık ve doğu turunda her yol şartında motosikletimi deneyimledim. Bu deneyimlerimi şimdi sizlere aktaracağım. Bunu yaparken de orta CC Adventure grubundan bu motosiklete geçmeyi düşünenler varsa ya da direkt olarak bu motosikleti almayı düşünenler varsa onlar için rehber niteliğinde bir video olacak. Hadi başlayalım. Bugün size bu motosikletin gerçek hayatta size neler hissettirdiğini, kağıt üzerindeki verileri size ne kadar yansıttığını, konforunu, dayanıklılığını, gücünü, arazi şartlarındaki performansını, yoldaki gidişatını hepsini aktaracağız. Aslında interaktif bir video olacak. Sizlere Instagram hesabımızda soru sormuştuk. Motosiklet Çift Instagram hesabımızı da takip edin etmiyorsanız. Orada demiştik ki bu motosiklet hakkında ne merak ediyorsunuz, ne bilmek istiyorsunuz? Siz bize soruları gönderdiniz. Biz de videonun sonuna doğru o soruları aktararak aslında interaktif bu motosikleti birlikte incelemiş olacağız. Sorularınıza da yanıt vermeye çalışacağız. Önce motosikletin teknik detaylarından, çok detaylarına girmeden birazcık bahsedeceğiz. Hani böyle büyük bir motosiklet gibi hissettirmiyor bana ilginç bir şekilde. Evet, hani bindiğimde aldığım hissiyat çok güzel, çok büyük kalıplı böyle baba bir motor sürüyorum hissiyatı ama abi sürüş tam ters orantılı. Hani o kadar kolay manevra verebiliyorsunuz ki motora. Hakimiyeti ve giderken o ağırlığını kesinlikle hiç hissettirmiyor. Hakimiyeti de çok iyi. 1290 Super Adventure R. Bundan sonra 1290 diyeceğim çünkü ismi çok uzun ama isminin uzun olmasının bir sebebi var. Super Adventure diyor. Biliyorsunuz KTM'nin diğer versiyonlarında işte 390 Adventure, 890 Adventure, 790 Adventure ama 1290 Super Adventure abi. Çünkü motor süper bir motor. Bunu övmek için söylemiyorum. Zaten kendi motosikletim. Övmeye de ihtiyacım yok. Severek, bunu bilerek ve isteyerek aldım. Ve deneyimlerim doğrultusunda bu cümleler ağzımdan çıkıyor. Motosiklet 160 beygir. Dolu dolu o 160 beygiri hissedip size yolda inanılmaz bir keyif yaşatıyor ve 138 Nm torka sahip. Şimdi bu gücü düşündüğünüzde ilk başta insanı birazcık korkutan bir şey oluyor. Çünkü abi bu gücü kontrol etmek diye bir konu var. Motosiklette nasıl kontrol edilebilir düzeyde mi veya nasıl kontrol edilebilir? Bunları da size aktaracağım. Yaklaşık 220 kilo kuru ağırlığı var. Bu segmentte bir motosiklet için iyi düzeyde diyebiliriz. Çünkü kendi CC grubunda diğer akranlarıyla kıyasladığınızda ağırlık güç oranı parametresine baktığınızda aslında kağıtta en iyi verileri veren motosiklet bu. Zaten bu motosikleti süper ve özel kılan şey de benim için buydu. Ve bu videoyu size 3 yıldır KTM kullanan biri olarak 890 Adventure R modelini deneyimlemiş biri olarak anlatıyorum. Dolayısıyla KTM'nin aslında dinamiklerine de hakim biri olarak görebilirsiniz beni. Bu çerçevede deneyimlerimi şeffaf bir şekilde aktaracağım. Motosikletle dediğimiz gibi 5000 kilometrelik bir doğu turu yaptık. Aslında burada ana fikir kullanıcı deneyimi. Zaten teknik verilerine çoğunlukla internet sitelerinden vesaire ulaşabiliyorsunuz. Ama hissiyat. Burada benim size asıl aktarmak istediğim şey tamamen hissiyat. Yaklaşık 5000 kilometrede ortalama hızımız yer yer yükseldi. İşte 170 ortalama ile gittiğimiz de oldu. 120'lerde 100'lerde gittiğimiz de oldu. Ama 6000 devire geldiğinde 6. vitesteyken 180 ile giden bir motosikletten bahsediyoruz. Aslında yavaş gitmek de çok akılcı değildi benim için uzun bir doğu yolculuğunda. Yer yer Kemaliye Taşyol gibi, işte Meke Tuzlası Krater Gölü gibi offroad sürüşleri de yaptık motosikletle. Fakat yol ağırlıklı bir rota olduğunu söylemem gerekiyor. Şimdi Antalya'nın Konyaaltı tarafında Gökdere diye bir yerdeyiz. Buranın doğası harika. Gördüğünüz gibi burada aslında ilk defa motosikletin sınırlarını zorlamaya çalıştım diyeyim. Çünkü motosikletin üzerindeki lastikler yol lastiği. Arazi odaklı bir lastik olmadığı için arazi deneyimini size %100 olarak aktaramayacağım. Akıyor, yağ gibi gidiyor motor. Hatta işleri biraz daha kızıştıralım dediniz. Ulan bu bana yetmedi. Ben bunu spesyal gibi kullanayım. Aha, oralara girip çıkalım dediniz. Aha, girdim çıktım. Hadi bir de buradan geçelim. Hop.
Öyle her yerden giriyor çıkıyor. Doğu turunda farklı hızlarda ortalama yakıt tüketimi 5.4 litre falandı değil mi aşkım? 5.5 civarıydı. 790 Adventure'la geldi Bihter. Bihter 4.9 yaktı. 1290 5.5 litre gibi bir yakıt verisi verdi. Hani 120-130'larda sabit gitseniz inanın 4 seviyelerine kadar düşürebilirdik büyük ihtimal ama biraz biz gazladığımız için 5.5 yaktı ki verilerde de kağıt üzerinde 5.7 veriyor fabrika verileri. Yakıt çok iyi. CC kategorisine baktığınızda hani bazen böyle ortamlarda konuşuyoruz. Abi ne yaktı? İşte bende Afrika var, bende GS var, şu yakıyor, bu yakıyor dediğimde bunun yakıtını söylüyorum 1290 mı diyorlar. Aslında CC'ye ve size verdiği güce göre ekonomik kalmış. Bu yönden tercih noktasında bence önemli bir detay. Yakıt demişken deposu 23 litre. Uzun yolculuklarda yakıt sarfiyatının da iyi olduğunu düşünürseniz 23 litre ile bayağı bir menzil yapabiliyorsunuz. Daha büyük bir depoya ihtiyaç duymuyorsunuz. Ulan niye deposu bunun az litre demiyorsunuz. Bir yoldan kaçayım dediniz. Ulan yol yeter, biraz da işi değiştirelim, şöyle güzel bir şeyler yapalım dediniz. Böyle gidiyorsunuz işte. Tasarım olarak baktığınızda zaten KTM'nin klişe, herkesin bahsettiği işte bu koç kafasına benzeyen bir kafası var. Arı kafası diyebilirsiniz. Ben koç kafası diyorum. Bu yapıyı sevenler de var, sevmeyenler de var. Böyle gövdesi geniş, normal KTM motorlarında alışık olmadığımız tarzda kendi şahsına münhasır bir gövdesi var. Genelde KTM Adventure motosikletler atın üzerine biniyormuş gibi hissedersiniz. Çok böyle motorun içinde hissetmezsiniz kendinizi. Fakat 1290'da bir miktar daha bu oturuş pozisyonu ve gövdenin yukarıda olması o hissiyatı azaltıyor. Dolayısıyla hem offroad'da hem yol şartlarında sizi daha konforlu hissettiriyor. Ben 890'dan sonra bunu deneyimledim. 7 inçlik bir ekranı var. Ekranda dolu dolu bütün bilgileri görebiliyorsunuz. Benim özellikle 890'dan sonra geçtiğimde en çok hoşuma giden lastik basınçlarını orada anlık olarak görebilmem oldu. Hem arazi hem yolda gittiğim için anlık olarak onu takip etmek bence güvenlik açısından da önemli. Street, Offroad, Sport ve Rain sürüş modları var. Elektronik gaz kolu sayesinde de bu modlar arasında aslında motosikletin o gaz koluna verdiği gücü de optimize edebiliyorsunuz. Bu ne demek? Ben motosiklete geçeceğim ama 160 beygir beni çok korkutuyor diyorsanız ben şunu öneriyorum. Rain modu aldığınızda gaza verdiği güç bayağı bir azalıyor. Daha böyle emniyetli ve defansif bir sürüş sunuyor size. Elektronik sistemleri dolu dolu olan bir motosiklet ve bu sizin sürüşteki işinizi, konforunuzu iyi düzeyde artırıyor. Elektronik demişken motosiklette tek pack opsiyonel olarak satın alınabiliyor diğer modellerde 890'larda olduğu gibi ve bu tek pack ile birlikte bu sürüş modlarına rally mod da ekleniyor. Kanalda videoları var. Kişiselleştirebilir bir mod. İşte gaz tepkisini ayarlayabiliyorsunuz. Arka tekerin kaydırma oranını, traction kontrolünün oranını ayarlayabiliyorsunuz. Motosikleti istediğiniz sürüş koşullarına göre optimize edebiliyorsunuz. Bu aslında multi koşullarda kullanan insanlar için bence önemli bir özellik. Çünkü offroad'a gireceğim. Özellikleri tık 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 ayarlıyorum ve motosikletin karakteristiği birden değişiyor. Ama her yol şartında size aynı güveni sunabilen bir motosiklet. Bunu da sağlayan zaten bu elektronik donanımlarıyla birlikte motosikletin dağıtılmış olan ağırlık dengesi. Biraz dağınık anlatıyorum ama aklıma geldikçe kullanıcı deneyiminden bahsetmek istiyorum size. Ağırlık dengesi motosikletin aşağıda. Aslında ağır ve büyük motosikletlerde bu çok önemli. Çünkü herkesin boyu 1.90 değil. Haliyle bu motosikleti hakim olabilmek adına o ağırlık dağılımının aşağıda olması gerekiyor. Çünkü yukarıda olursa böyle dönüşlerde vesaire o motosikleti zapt etmek biraz daha zorlaşabiliyor. Burada altta konumlandırılmış olması depolarla alakalı. Yine 890'da olduğu gibi depo altta konumlandırılmış ve aslında 3 parça. Merkezden dağılan, sağda ve solda olan depolar şeklinde 3 parça halinde deposu. Bu da ağırlığı şasiyle, ergonomiyle birlikte altta tutuyor. Bu size ne sağlıyor? Düşük hızlarda manevra kabiliyetiniz bir kere daha iyi oluyor. Arazi koşullarda motosikleti kontrol etmek altınızda daha kolay oluyor. Ayakta sürüş yaparken de yer yer size denge sağlıyor. Tabii yer yer yukarıda olmasının da avantajı var ama şimdi o detaylara hiç girmeyelim. Genel standart bir kullanıcı bazında anlatıyorum ben bu motosikleti size. Üzerinde gelen farklı elektronik donanımlar da var. MSC diye bir özellik var. Motorcycle Stability Control diye geçiyor. Bunu da CABS şeklinde
şeklinde bir kombine etmişler. Yani motosikletin virajda, ani frenlemelerde veya virajdaki frenlemelerde aslında kontrollü bir frenleme sağlıyor. Yatış açınıza göre o virajdaki ABS'nin devreye girme, o tekerin işte kapanma oranını ayarlıyor. O gaz kelebekleri vesaire devreye giriyor orada. Aslında benim mühendisliğimi fazlasıyla aşan bir terim bu. O yüzden çok detaylı anlatamayacağım ama şunu söylemek istiyorum. Anlatamayacağım teknik detayları da var. Biraz üzerine çalışsam daha iyi açıklayabilirim ama bunların meali şu. Sürüşte sizin işinizi kolaylaştıracak bir sürü özellik var elektronik anlamda motosiklette. Tek bekle mesela gelen bir özellikten bahsedeyim. Sadece rally mod gelmiyor size. Hill holder control diye bir şey var. Yani bir yokuştasınız. Yokuşta birinci viteste gidiyorsunuz. Aa dediniz ben buraya çıkamayacağım. Stop ettiniz abi. Sonra tekrar çalıştırıp gitmeniz lazım. Ama işte o debriyaj kontrolünü yapamam diye korkuyorsunuz. İşte orada bu devreye giriyor ve motosiklet debriyajı bıraksanız da yokuş kalkış desteğini size sunuyor. Yani arabalardaki özellik aslında bunda da var. Bu güvenlik anlamında bir artı. Adaptif Brake Light diye bir sistem var. Bu da ani bir fren yaptınız mesela yolda giderken önünüzde araba aniden durdu. Frene asılıyorsunuz. Orada arka fren böyle flash ediyor arkadaki arabayı uyarmak adına. Bu da tek bekle gelen bir özellik. Viraj aydınlatmaları ilk defa benim deneyimlediğim bir şey oldu ve karanlıkta ilk böyle deneyimlediğimde çok şaşırdım. Çünkü yatırdığınızda virajı aydınlatıyor. Aslında çok normal bir özellik ama 890'dan geçtiğimde beni mutlu eden özelliklerinden birisi bu oldu. Normal aydınlatmaları ve sinyal aydınlatmaları da iyi bu arada. Selesini ben opsiyonel olarak ısıtmalı sele aldım. Ön arka sele ısıtma, işte elcik ısıtma bunların hepsini orijinal tercih ettim. Akrapovic taktık. Koruma demiri üzerinde geliyor bu arada. En önemli detayı söylemeyi unutmuşum. İşte birkaç şuradaki korumaları aldım. Yani genel olarak kendi Power Parts kataloğunda bir sürü aksesuarla bu motosikleti zenginleştirebiliyorsunuz. Bunun S versiyonundan farklı olarak R versiyonunda 90-90-21 ön jant, tel jant tabi tubeless. Arkası da 150-70-18. 21'e 18 jant tipiyle geliyor. Tabi bu da arazi koşulları için daha ekstrem sürüşler için S versiyonuna göre bunu öne çıkaran taraf oluyor. Süspansiyonları da S versiyonundan farklı. White Power'ın Explorer süspansiyonları var. 48 mm ve 240 travel mesafesine sahip. Seri üretim motosikletlerdeki bence en iyi süspansiyonlardan birisi. Bunun üzerindeki süspansiyonlar. Ya ben şurada hani lastiğim müsait olmamasına rağmen biraz böyle bir şımardım. Yani hiç beni rahatsız hissettirmedi ya da kontrolünü zorlaştıran işte ön gidiyor arka gidiyor dediğim bir yer olmadı. Bunun da sebebi işte bu süspansiyonlar, sürüş sistemleri vesaire. Frenleri de çok iyi. Brembo'nun frenleri kullanılıyor zaten ön arka. Boş ABS sistemiyle entegre bir şekilde. Frenlerinden de çok memnunum. Genel olarak motosiklete baktığınızda bahsetmeyi de unuttuğum bir sürü şey vardır. Mutlaka yorumlara yazın ama deneyimlerim şu yönde. Uzun yola da gitseniz, offroad'da da kullanacaksınız ya da stabilize araziye gireceksiniz. Bu kategorilerde sizi fazlasıyla memnun edecek bir motosiklet olduğunu açık yüreklilikle söyleyebilirim. Peki neden bu motosikleti diğerlerine göre tercih etmeliyim? Kağıt üzerindeki verilere baktığınızda zaten bunu görürsünüz. Onu benim açıklamama gerek yok ama KTM ruhu olan bir motosiklet. Ben diğer motosikletleri de kategorisindeki test etme fırsatım oldu ama bundaki şeyi hissedemiyorsunuz abi. Yani bunun bir ruhu var. Bu düz bir motosiklet değil, özel bir motosiklet. Dolayısıyla bunu kullanmadan ne demek istediğimi aslında çok da anlayamayacaksınız. Düşünüyorsanız bu da aklınızın köşesinde dursun derim. Evet, Bihter motosikleti çok ruhsuz anlatıyorsun diyor. Burada tarafsız kalmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çok seviyorum. Sevdiğim için taraflı olmamaya ekstra özen gösteriyorum. O yüzden ruhsuz geliyorsa kusura bakmayın. Ruhumu yansıtsam övüyorsun diyeceksiniz, diyebilirsiniz. Öyle bir şey yok. Şimdi motosikletin üzerinde de 1.87'lik bir insan böyle duruyor. Şu an orta ayaklar açık. Bu arada orta sehpası da üzerinde geliyor motosikletin. Bu da güzel bir şey. 890'da yoktu. Ben söktürmeyi düşünüyorum. Çünkü arazi koşullarında çok iyi olmuyor ama çok da işimizi kolaylaştırıyor. Zincir yağlarken falan önemli bir detay. Bahsetmediğim şey şurada gördüğünüz anahtar. Ben buna da alışık değilim. 890'da anahtar vardı. Sokuyorduk, çeviriyorduk, çalışıyordu. Burada tabii ki anahtarsız çalıştırma, keyless go var. İşte depo kapağını, motosikleti anahtarsız çalıştırabiliyorsunuz. İsterseniz bunun bir özelliği var. Böyle basıp da çalıştırabiliyorsunuz. İsterseniz basmadan. Güzel bir özellik ama akranlarında da var. Hani ayırt edici bir şey olmadığı için çok üzerinde durmuyorum. Baktığınızda burada ön tarafta küçük bir böyle telefonunuzu ya da işte şarj cihazınızı, powerbank'inizi koyabileceğiniz, cüzdanınızı, paranızı koyabileceğiniz bir muhafaza alanı var. Bence gayet güzel bir özellik. Benim çok işimi gördü Doğu turunda. Telefonu attım işte bir yerden geçecek oluyorsun, para lazım oluyor, oraya koyuyorsun. Cebinden eldivenle almak zor olduğu için bence güzel düşünülmüş bir şey. Kontrol kütüklerine baktığınızda size verdiği
hissiyat çok iyi. Özellikle 890'dan sonra benim daha böyle premium bir motosiklet kullandığımı gerçekten hissettirdi. Sadece şeyi beğenmedim. Şu üst taraftaki iki tuş var ya, cruise control ile back tuşu. Ya bunlar sanki daha böyle güzel bir kombin edilebilirdi diye düşünüyorum. Çok zor değil bu arada. Ki zaten 1390 serisinde buraları da değiştirmişler. Aslında KTM mühendisleri de bunu düşünmüş. Çok daha güzel olmuş. Deneyimlerim genel olarak bu şekilde. Ön camda ayarlanabiliyor. Buradan pıt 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 bunu indirip kaldırabiliyorsunuz. Tabii ki yol odaklı kullanımlar için bu cam size çok yeterli olmayacaktır. Çünkü durduğumda ya ben tüm rüzgarı aslında doğu turunda aldım. Buna S versiyonunun camını da takabiliyorsunuz ama motosikletin bence karakteristiğini ve ruhunu öldürüyorsunuz bunu yaparak. Neden S versiyonunu değil de bunu tercih ettim? Araziyi seviyorum, toprağı seviyorum. S versiyonunda girer mi? Girer. Ama stabilize yollara girer. Bu daha işin deli bozuk tarafı. Daha böyle çıldırayım, işte şuradan gider miyim ki lan diye düşündüren bir motosiklet. 890 ile girdiğim her yere girebilirim dedirten bir motosiklet bana. Süspansiyonları S versiyonundan farklı bu arada. Burada ayarlanabilir süspansiyonlar varken 48 mm'lik. S versiyonunda travel mesafesi daha düşük olan elektronik olarak ayarlanabilen süspansiyonlar var. Bundaki süspansiyonlar manuel arkadaşlar. Şimdi arazi koşulları düşünüldüğünde S versiyonu daha teknolojik, daha böyle işte her yer elektrikli, işte arka süspansiyon iniyor kalkıyor falan. Bunda öyle şeyler yok. Araziye gireceğiniz bir sistem olduğu için, işte oralar hep çamur mamur bir şeyler olacağı için manuel ayarlıyorsunuz. Bu da zaten çok zor bir şey değil. Kolayca ayarlanabiliyor çıt çıt çıt. Yani genel olarak bu motosikletle ilgili tersten ineyim şöyle. Deneyimlerim bu şekilde. Mutlaka anlatmayı unuttuğum tonla şey vardır. Size sadece kullanıcı deneyimlerimden bahsetmek istedim. Tam bahsetmedim. Geri kalanını da soru cevap kısmına aktarıyoruz. Siz kanala abone olup motosikletle ilgili düşüncelerinizi ve görüşlerinizi ve ulan şunu söylemeyi unuttun, nasıl adamsın dediğiniz şeyler varsa yorumlar kısmına yazın. Radar sordu Bihter. Bunda radar da yok. Arazide kim takip edecek radar? Bu arazi işi. Bu adam işi. O zaman soru cevap. Şimdi soru cevap kısmına geçiyoruz. Videonun ikinci bölümündesiniz. Ama geçerken atladığımız bir şeyler olmuş. Bihter'le az önce onları konuştuk. Onları da size aktaralım. Motosiklette tek bekle birlikte gelen cruise control ve quick shifter özelliği de var. Bunları üzerinde direkt gelmiyor. Tek bekle birlikte ya da haricen alabiliyorsunuz. Dolayısıyla üzerinde quick shifter kapalı geliyor. Ekstra bir ücret ödeyerek yaklaşık 1300 euro civarındaydı fiyatlar. Tam hatırlamıyorum. Tek bekin fiyatıyla onlara aktif edebiliyorsunuz. Bakım aralığını söylemeyi unuttum. 15.000 kilometrede bir bakım aralığı var. Yüksek bir bakım aralığı. Bunun da sebebi bu LC8 motor bloğu. KTM'nin en meşhur bloğudur. Bunda da bu blok kullanılıyor. Mühendisliği, teknolojisi, işte pistonlarının döküm yerine dövme oluşu, o silindir kullanılan kaplamalar ve bunların faydasıyla işte bu motosikletin motor bloğunun sağlamlığı ve dayanıklılığı öne çıkarılıyor. Bu yüzden bakım aralığı da bir hayli geniş. Daha bir sürü şey vardır muhtemelen bahsetmeyi unuttuğum ve unutacağım. O yüzden hani kullanıcı deneyim odaklı gitmeye çalışırken sürekli böyle işte döküm, silindir, şöyle böyle bir şeyler dedik. Bunlardan aslında çok bahsetmek istemiyorum ama motor söyletiyor, kusura bakmayın. Yine yorumlarda bunları konuşuyor oluruz. Şimdi söz Bihter'de ve dolayısıyla sizde, sebebini Bihter söylesin. Evet, şimdi ben kamera karşısında değilim. Aslında saçım çok kötü o yüzden ama size ses olacağım. Sizden Instagram üzerinden aldığımız soruları ben buradan Emre'ye yönelteceğim. Emre bakalım nasıl cevaplar verecek. Sorular gelsin. Cüretkar Hazır sorular, mısın? müthiş cevaplar. Ya gündemden bir soruyla başlayabilir miyim? Başlayalım. Hatta o gündemi ben biliyorum. Sor. Çok seviyeli, çok güzel bir şekilde sormuş. Demiş ki sadece 1290 değil de KTM'nin akıbeti ne olacak acaba? Saygılar. Sevgiler. Soru için de teşekkürler. Bundan zaten bahsedecektik ama sorunun içinde olduğu için soruya yanıt niteliğinde olmuş olsun. Bununla ilgili çok soru aldık. Bazı videoların altına KTM battı, ne yapacaksınız gibi şeyler de Mutlu okuduk. musunuz? Mutlu musunuz gibi. Valla mutlu değiliz. KTM batmadı. O ayrı mesele de. Şimdi burada Pollyanna gibi de görünmek istemiyorum. Sizin için bir durum değerlendirmesi yapalım hep birlikte. Şimdi bu video bu motosikletle alakalı. Bu motosikletin markası evet KTM. Hani günümüz ekonomisinde aldığımız motosikletlerin bir değer olarak görülmesi ve milyonluk motosiklet bunu alacaksınız. Tabii ki KTM'nin finansal durumunu da düşünüyor olmak, ben de düşünüyorum. Gayet en doğal hakkımız. Hani iflas etti, battı gibi bir muhabbet şu an yok. Firma hala aktif bir şekilde devam ediyor. Finansal olarak zor bir süreçten geçtiklerini CEO'su çıktı, bir açıklama yaptı KTM'nin. Kendi official sitelerinden yaptığı açıklama. Ve orada firma yetkilisi CEO abimiz diyor ki zor bir dönemden geçiyoruz ekonomik olarak ama bunu diyor biz yeniden yapılanma sürecine girerek bunu bir şekilde atlatacağız
satacağız diyor. KTM yıllarca yarışlarda ön plana çıkmış, bir sürü başarıya imza atmış, çok önemli bir marka ve bunu birlikte diyor daha güçlü bir şekilde yolumuza devam edeceğiz diyor. Şimdi bu bakış açısı firma açısından söylenen bir söylem. Evet, biz de bunu dinledik ve bunu bekliyoruz şu an. Ama şimdi kendi içimizde ya işte battı artık o motor alınmaz şöyle böyle yorumlar bence çok yerli değil. Çok büyük bir firma. Avusturya'nın en önemli marka değerlerinden, hatta Avrupa Birliği'nin en önemli değerlerinden bir tanesi bu marka. Ve bu marka hakkında böyle kolayca kenara atılabilir vaziyette yorumlar yapmak bence çok akılcı değil. Ben bu motosikletimi seviyorum. Bu motosiklet üzerinde bunun bir örneği olmadığını da biliyorum. Ve bunun bana verdiği sürüş hissiyatını ben başka bir motosikletten alamayacağımı da biliyorum. Alamadım, denedim, test ettim. Dolayısıyla ben sevdiğim şeyleri bu kısa ömrü hayatımda deneyimlemeye devam edeceğim. Ben bu söylemler yüzünden motosikletimi satmak ya da değiştirmek gibi bir düşüncem yok. Süreci takip ediyoruz. Ben bir şekilde faaliyetlerine devam edeceğini düşünüyorum. Türkiye distribütörüyle de iletişime geçtik. Dedik hani bununla ilgili bir parça sıkıntısı yaşayacak mı bundan sonraki süreçte kullanıcılar diye sizin için sordum. Bunun için çalışmalarına devam ettiklerini, yeni sevkiyatlar aldıklarını, yedek parça anlamında da problem yaşatmamak adına ellerinden geleni yapacaklarını ilettiler. Bu markanın bir şekilde yola devam edeceğine inanıyorum. Bu kadar güzel motosikletler üreten hani bir kahve düşünün. O kahveyi sadece o kafede içebilirsiniz. Diğer kafelerde de içtiğiniz kahveler size aynı tadı vermez ya. Bu o özel kafe ve bu motosiklette içtiğiniz o özel kahve. Evet, teşekkür ediyoruz. Çetin Deniz abimiz demiş ki 890'dan sonra tercih edilir mi? Gerek var mı? Yoksa 890 gayet yeterli miydi? 890 gayet yeterliydi. Bu motosiklete geçerken aslında 890'a ben gömleğim diyordum. Çok sevdiğim bir motosikletti. Gerek de yok diyordum 1290 ama 1290'a geçmeme sebebim o motosikleti aldığımda artık motosikletle ilgili hayallerim bitecek. Son noktaya ulaşacağım fikriydi beni geri iten. Ama artık dayanamadım. 3 yıllık 890 birlikteliğinden sonra uzun da yollar yapacağımızı varsayarak bu motosikleti tercih ettim ve uzun yolda bana kattığı konfordan dolayı pişman değilim, mutluyum. Peki Murat Aykut diye bir arkadaşımız var. Demiş ki Nirvana'ya ulaştın, peki ya sonrası? Aslında yorumlarda da biliyorum bir sürü gelecek ama 1390 geliyor arkadaşlar. 170 küsür beygirlik. Bundan daha güçlü, daha yeni bir motosiklet. Yani Nirvana'ya aslında ulaşmış da sayılmam. Dolayısıyla Nirvana'da değilim. 1390 geldiğinde de ayrıca 1390 geliyorken bu motosikleti anlatıyor olmak belki biraz garip gelecek ama sonuçta piyasada var olmaya devam eden motosiklet ve R'la ilgili ben hiç böyle spesifik bir inceleme veya kullanıcı deneyimi görmediğim için böyle bir ihtiyaç olduğunu düşünerek bu videoyu çekiyoruz. 1390'ı da bekliyoruz. Selman Çalışkan'dan diyor ki yüksek süratlerdeki sallanmasını nasıl engelleriz? Motorun gücünü kullanamıyoruz. Sallanıyor mu ya? Ben kullandım gücünü. Şöyle sallanma konusu 2020-21 modelleriydi sanırım. Bu çantalarla birlikte belli bir hızın üstünde işte 170'ten sonra orada önde bir sallama oluyordu. Ben bunu duydum. Deneyimlemedim bu arada. Doğru olabilir. Birden fazla kişiden duydum. Ama kendi motosikletimle ilgili deneyimleri aktarmaya devam ediyorum. 230 civarına kadar şeyden dönerken çıktık değil mi? O Audi'nin arkasına takıldığımda. Çanta yoktu. Top case yoktu motorda. Sadece böyle heybe çanta vardı. Aerodinamiğini bozacak bir şey takmıyorum ben motosiklete. Top case'de kullanmıyorum. Valla 230-240 Gayet ben iyi. sallanmadım. Ama yeni versiyonlarda bunun önüne geçtiler diye biliyorum. S versiyonları için konuşuyorum. Ama burada deneyimlemediğim bir şey de size öyle ya da değil diyemem. Furkan da demiş ki çok rüzgar alıyor madem hızdan bahsettik. Çok rüzgar alıyor canım. Baksana cam yok. Yani şöyle 890'a göre daha iyi. Çünkü burası biraz daha böyle yukarıda. Bu cam da işte böyle fıtı fıtı birazcık yükseliyor azıcık. Yani buna cam takarsın, rüzgarı çözersin. Sıkıntı yok. Ben rüzgarla ilgili bir problemim olmadığı için benim için bir şey değil. O zaman sürüşe geçiyoruz. Ayakta sürüşte 890'daki gibi çok eğilmek gerekiyor mu demiş Serkan Günal. 890'daki kadar değil ama yine de ayakta sürüşte biraz böyle, benim boyum uzun, 1.87 boyundayım. Biraz böyle bir tık fazla eğittiriyor. Beni de bu rahatsız ediyor işin açığı. Ayakta sürüş pozisyonu daha iyi olabilirdi yani. Bunu beğenmediğim bir şey olarak söyleyebiliriz. Ama hani profesyonel adventure enduro kullanıcılarına sormak lazım bu konuyu. Yani beni biraz rahatsız ediyor. Ben de hani çıtır endurocu değilim, böyle girelim sıkıntı yok ama daha böyle yüksek olsa daha rahat olurdum. Peki Motorrad TV'den gelmiş. Genelde hantal kalıyor deniliyor. Sence öyle mi? Hiç de bile.
Hiç de bile. Kesinlikle hayır. Yani Peki. hantal görmemiş onlar. Ya şöyle 890'a göre ise bu kıyas eğer, tamam 890'a göre daha hantal diyebilirsin ama bu motosiklete genel olarak kendi segmentinde ben hantal yakıştırmasını doğru bulmuyorum. Çünkü az önce gördün geçtiğimiz yerleri. Evet. Yani oralarda 890 olsaydı çok daha rahat ederdim demedim. Bununla birlikte de rahat rahat gittim. Bir tek şu düşündürür. Pahalı motor abi. Grenajları biraz daha dışarıda. Koruma demiri üstünde geliyor evet ama hani düşürürsen bir yeri kırılır korkusu varsa o birazcık geriye itebilir sizi. 890'la kıyaslayarak söylüyorum. Sen bence Akrapovic'i koru da. Ya bu sıkıntı ya. Bu çok pahalı. Bunu da aldık böyle. Ulan diyorum sağa yatarsak sıkıntı yani. Hani böyle pahalı. Faruk Bostan. Motosiklette yüksek hızda kafa sallama, stop etme, marşa vurduğunda çalışmamazlık oluyor mu? Marşa vurduğunda çalışmamazlık genel olarak aküyle ilgili probleminiz varsa olur. Bunda öyle bir şey yok. Bunda zaten böyle bir kere tık diye basıyorsun marşı alıyor. Sadece 1290 böyle almayacak gibi alan bir karakteri var. Nasıl anlattım bilmiyorum ama değişik çalışıyor. Ama hiç öyle problem yaşamadım. Kafa sallama problemi de yaşamadım 230'da falan. Hatta çalıştırayım abi. Çalıştıramıyorum. Anahtarım yanında değil. Selesi rahat mı? Şu an taktığım sele çok rahat. Evet. Çünkü ben buna konfor ısıtmalı sele aldım. Bu sele rahatlığı konusuna da bir açıklık getirelim. Sizin daha önce kullandığınız motosiklete göre bir referans noktası olabilir. Yani benim daha önce kullandığım motosiklet 890 Adventure R ve Rally seleydi. Oradan ben buraya geçtiğimde abi kuş tüyü gibi benim için. Ama mesela bir GS kullanıyorsunuzdur. GS'in selesi bundan daha rahat. Net bir şekilde söyleyebilirim. Ama motosikletin konforu sadece sele konforuyla doğru orantılı değil. Süspansiyon ve genel dinamikleriyle de alakalı olduğu için ben genel konfora bakıyorum. Sele rahatsız değil. Kendi selesini çok deneyimleyemedim. Direkt ben konfor seleyi takıp gittim. 5000 kilometrelik doğu turunda rahatsız oldum. Aman bir sağa çekeyim dediğim olmadı. Üzerinde gelen lastikler yeterli mi? Daha çok yol mu yoksa arazi üzerine mi? Turgut Deniz Ayaz. Üzerinde gelen lastikler Bridgestone A41 lastikleri. Daha çok yol odaklı bir lastik. Yani daha dişli lastik olmasını arzu ederdim işin açığı R versiyonunda. Beğenmediğim bir nokta olarak da onu söyleyebilirim. Yani R versiyonu abi koy işte buna biraz daha böyle Kara 4 ya da Rally STR koyabilirlerdi. Bir de bu öndeki çamurluk var ya, o çamurluk R'daki gibi yüksek Değil mi olsaydı ya? tadından yenmez. Ama böyle de okey. Lastiklerden ben sıkıntı yaşamadım 5000 kilometrede. Eksi 5 derecede de sürdük. Tutuşu tuttu yani. Sorun yok. Faydalı bir soru. Furkan Yıldırım. Super Adventure S mi R mı ayrımını yapan neler var? Yani S'te ne satın alıyoruz? R'da ne satın alıyoruz? R'da kesinlikle arazi şartlarında daha iyi bir süspansiyon sistemi satın almış oluyorsunuz. Daha uyumlu bir süspansiyon sistemi diyeyim. S'te de yolda size ekstra konfor katacak elektronik donanımlarla birlikte yol konforu satın almış oluyorsunuz. Aslında bu arazi kısmı hiç eksik olmayan bir adventure motosiklet. Diğeri de yol kısmı çok daha keyifli olan bir adventure Doğru. motosiklet. Güzel söyledin. Peki bu motorlar 20.000 kilometrelik bir deneyim için önerilir mi? Gaz tepkimesi nasıl? 20.000 kilometrelik bir deneyim için 20.000 kilometreyi nasıl deneyimlediğinize bağlı. 20.000 kilometrenin içinde güvenli sürüş eğitimi, ileri sürüş eğitimi, temel hakimiyet eğitimlerini tamamladıysanız ve en az 80-90 beygirlik bir motosiklet kullanıp onun gaz ayarına eliniz aşina olduysa bunu rain modda başlamak suretiyle önerebilirim. Yani bu şartları sağlamıyorsanız arada dikkat etmekte fayda var. Ama rain mod geçiş için çok ideal bir kullanım stili sunuyor size. Emrullah Palamut benim aklımdaki soruyu sormuş. Allah aşkına hayatım 1290'dan sonra sırada ne var? Sanki 890 benim için iyidir, ben büyütmem, değiştirmem Hala diyordu. arkasındayım. Ben 890 seviyorum yani çok seviyorum. Buralarda hoplayıp zıplamak için bundan daha iyi bir alternatif 890. O konuda netim. Hani Konfor. senle artık uzun yol düşünüyoruz. Uzun yolda birazcık konforlu gitmek Ama çok istiyoruz. konforlu. Sen 690'la tabii görürsün o konforu da. Şu an bundan sonrası 1390 gelsin ona bakarız ya. Şu an ben kullanırım 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl bilmiyorum. Bineceğim yani. Selim Arlı demiş ki alan son sahibi olur mu? Bugün satmaya kalkan çok komik fiyatlara bırakmak zorunda kalıyor. Ya Harbiden şu an ama. fiyat konusunda Aralık ayı hani Euro 5 Plus'a geçişten dolayı inanılmaz kampanyalar yapıyor. İkinci el kullanıcıları aslında bu durumdan çok hoşnut değil. Onun farkındayım. Çünkü aldıkları fiyatla şu anki kampanyadaki fiyat aldıkları motosikletin ikinci el değerini de düşürüyor. Fakat son sahip konusu kesinlikle katılmıyorum. Ben Haisung GTR 250 diye bir motor var arkadaşlar. Ben onu sattım. Türkiye'de Haisung GTR 250 satılmaz denilen motoru sattım. Bunu mu satamayacağım? Bilemiyorum Altan. Yani bu aslında bu sorunun cevabı da bilemiyorum Altan. Soran kişinin adı da o. CRF 1000 kullanıyorum. Kime KTM 1390'a geçeceğim desem kaç diyorlar?
Kaç mı diyorlar? Kaç. Ha kaç. Binme Kaç. diyorlar. Ha, aynen. Kaçma. Neden dediklerine bağlı aslında. Bu ruhu olan bir motosiklet dediğim gibi. Yani bunu kullanmayan, ya KTM kullanıcıları burada GS'çiler gibi şey yapmış olmayayım. Ya özel kullanıcılardır. Ne istediğini bilen kullanıcılardır. Ve buna bağlanan başka motosikletten kolay kolay zevk alamaz. Ben Afrika TV'nin sahibiydim aynı zamanda. Afrika TV'nin çok güzel bir motosiklet. Onun karakteristiği de bir başkadır. Çok severim onu. Ama bu başka be yani. Ben kaç demem. Neden dediğine bağlı. İşte şu son piyasa söylentilerinden falan diyorlardır muhtemelen ama bence endişeye gerek yok. Ve Murat Birtürk Fincan abimiz o güce hükmetmek zor mu demiş. Benim Seni için tanıyan değil birisi. Murat abi. Yani beni tanıyorsun. Benim için hani böyle egoist biri olarak görünmek de istemiyorum ama kendime güvendiğim bir nokta artık bu hakimiyet motosikletle ilgili. 10 yıldır motosiklet kullanıyorum. 4 yıldır KTM kullanıyorum. 3 yıldır aktif olarak arazide her türlü yol koşulunda büyük adventure motosikletleri kullanmaya çalışıyorum. Dolayısıyla bundan dolayı eğitimlerimi de aldım. Hakim olduğumu düşünüyorum ve beni hiç zorlamıyor. Yani o şeyle alakalı dediğim gibi sizin o hikayeniz ve daha önce kullandığınız motosikletler ilgili. Yani 890R'dan geçtiğim için o aradaki uçurum böyle değil. Hani şöyle bir fark gibi düşünün. Onu da zaten kompanse ediyoruz. İnsanların akıllarındaki sorular hemen hemen aynı. Genel bir soruyu geçeceğim. Kontrol edilemez gücü var diyorlar. Doğru mu? Hani hep genelde böyle hakimiyet veya işte bu motor için boy nedir? Ne kadar? İdeal boy ne sence bu motor için? İdeal boy bence 1.83 üstü olmanız lazım ayağınızın yere değmesi için. 88 santim bu arada iki farklı şeyde yükseklikte ayarlayabiliyorsunuz seleyi. Hani alçak modda da ayarlayabiliyorsunuz. Yüksekte. Rally sele de alabiliyorsunuz. O konuda alçak sele opsiyonu da olduğu için bence çok endişe etmeye gerek yok. Hani ortalama bir insan bu motosiklet sürebilir ki 1.60 arkadaşlarımız var. 8.90'ın üstünde arazi yapıyorlar. Yani o tamamen sizin hakimiyetiniz ve motosiklet geçmişinizle alakalı. İyi bir hakimiyet eğitimi. Daha öncesinde buna yakın güçte çok motor yok da en az 80-90 beygir motoru bir süre kullanıp deneyimlediyseniz buna böyle tatlı bir geçiş yapabilirsiniz böyle abartmadan rain modda. Sonrasında o zaman akarsınız. Maşallah abi 6000 kilometreyi çok çabuk yapmışsın. Doğru tabii. Artçılı kullanım için uygun mu demiş Özlem Dalgıç. Denediniz mi? Özlem abla sevgiler, saygılar. Bu videoyu seninle çekmemiz Bu lazım. videoyu aslında bu soruyu senin yanıtlaman daha iyi olur. Çünkü 1290 daimi artçılarındandır kendisi. Onu Bihter söylesin. Sen arkaya bindin, oturdun. Mük. Ben o Haysung'un arkasına da bindim aşkım. O yüzden mük. Şimdi 890R mı 1290R mı daha iyi arazide gibi sorular var. Hangi arazide? Ön mesela? cam neden kısa burada? Ön cam niye kısa? Arazi işte kafamızı vurup böyle camı parçalamayalım, kafamızı kırmayalım arazide diye. Yani arazi şartlarında oluşturulmuş bir motosiklet ve 890'la kıyasladığında dediğim gibi 890'ın bir tık büyüğü olarak addediyorum. 890'la girip bununla girmeyeceğim bir yer var demem. Bununla da girelim. O zaman Yes No Question de devam edelim. Çünkü herkesin sorusuna yer vermek istiyorum. Mümkün mertebe. Evet. Toner Hancı yüksek vites, düşük devirde sirkeleme yapıyor mu hocam? Hayır. Ağırlık merkezi yere yakın mı hocam? Evet. İdaresi kolay mı? Evet. Ondan sonra üstünde gelen lastikleriyle arazi performansı nasıl buldun? Ortalama. KTM aynı sınıf diğer markaları neden tercih etmemeliyiz? Cazip noktası nedir? Ha. Evet. Ya onu videonun başından beri anlattığım şeyleri toparlayıp böyle bir sonuca varırsanız anlarsınız zaten. Bunun ruhu başka. Ve kağıt üstünde de görüyorsunuz. Kronik problemleri nedir? Hidrolik debriyaj bırakma ile yolda kalanları duydum. Al işte. Haluk abi. Haluk abinin videoları var. Haluk abiye de selam olsun buradan. Onunla ilgili bir problem yaşadı ve o süreci şeyde paylaştı. Deneyim olarak videolarını da paylaştı. Ben 6000 kilometrede herhangi bir problem yaşamadım. Merhaba gençler. Arazi dışında uzun yolda konfor nasıl? Rahat mı? Titreşim var mı? 5000 kilometrelik doğu turunda ya beni rahatsız ediyor bu motor dediğim herhangi bir şey olmadı. Ama burada sizin referans noktanız önemli. Tekrar altını çiziyorum. Benim referans noktam hep rahatsız motorlardı. Benim için çok konforlu ama GS kullanıp gelirsiniz buna binersiniz. Sizin aradığınız o değildir. Konforsuz dersiniz. Gidiyor mu? Kafa sallama var mı? Kafa sallama bunu çok alıyorum ya. Ben yok yani. Evet. Ama bunun üzerine bir şey yapacağım. Araştıracağım. 1290 kullanıcıları aşağıya yorumlara yazarsa daha interaktif bir video olur. Kafa sallama muhabbetiyle ilgili yaşayanlar modelleriyle birlikte nasıl şartlarda yaşadığını yorumlara yazsınlar. Kral ya, offroad ruhu. 890 ara göre arazide sana neler hissettiriyor? Gel göstereyim. En garip özelliği. En garip özelliği. Tıt tıt tıt. Ön frene basınca titreme oluyor mu? Disklerde hiç bozulma oldu mu? ABS o ABS. Tek kelimeyle anlatsan ne derdin? Manyak.
Ağırlık merkezi yukarıda mı? Aşağıda. Dar virajlarda zorluyor mu? Hayır. Hakimiyetinize bağlı. Sizin bu zamana kadar olan offroad sürüşlerinizi de göz önüne alacak olursak 1290 gibi soru bitti. Bir Arazi... sonraki şeyde geldi onun söz. 1290 gibi kelime yetmemiş ona. Evet. Kapanışı son 2 tane güzel soruyla yapalım. Son 2. Yapalım. Ahmet Cihat Aydemir çok güzel sormuş. Özetledin de zaten. 890'dan yolda daha güçlü bir makine istiyorum ama benzer kabiliyette araziye girebiliyor mu? Neydi ismi beyefendinin? Ahmet. Ahmet Bey. Nokta atışı. Evet. Yani sorunuzun cevabı nokta atışı evet. Ya ben tam olarak deneyimlediğim şey aslında sorduğunuz sorunun cevabı evet. Buna vereceğin cevabı merak ediyorum. Burak Titiz demiş ki son sorumuzda 390 Adventure kullanıyorum. 1290'a direkt geçsem sıkıntı yaşar mıyım ve arada çok fark var mı? Kesinlikle çok fark var yani kıyaslanamaz da. Alakası yok. Devamı Motorların sende. tek alakası olan şey ikisi Markası. de KTM. Turuncu olması. Onun için yani işin özeti şu. Var mı başka sorun? Ha. Tamam. Yani benzer soruları toparladım senin için. Tamam. Başka öyle gözünde atladığım bir şey yok. Genel olarak çok güzel sorular gelmiş. Instagram'da böyle soru cevap bence böyle daha güzel oldu. Hani sizin sorularınızı da yanıtlamış olduk. Ben şunu da merak ediyorum dediğiniz şeyleri yorumlara yazarsanız onları da yazarak yanıtlayalım. Ben burada kullanıcı deneyimini size mümkün olduğunca ne hissediyorsam onu size aktarmaya çalıştım. Burada bu motosikleti yüceltmek gibi bir amacım yok. Zaten 3 senedir biniyoruz abi, daha neyini yücelteyim, öveyim. Sevmediğim şeylerini de söyleyeyim. Çamurluk Az ya. önce Bihter'le konuşuyorduk. Ya dedim bir şeyleri söylemem lazım. Yoksa dedim motor övücü diyecekler dedim. Abi uğraştım. Bakın sizin için uğraştım. Sevmeyeceğim noktaları söyleyeyim diye. Yani çamurluk uzun olsaydı iyiydi. Ne bileyim. Seviyorum baba, seviyorum. Yani yok abi. Hani neyini sevmeyeyim ki ben bu motorun? Yani sevmediğiniz bir şey bu motosiklette arayarak bulabiliyorsunuz. Ben mesela şu boya muhabbetini sevmedim. Çünkü üzerinde çok kir kalıyor. Kiri tutuyor yani. Böyle ilginç bir şekilde zor geçiyor boya yapısından dolayı. Daha farklı olsa böyle güzel görünüyor böyle mat olması ama tabii temizliği bence daha zor. Bir de çamurluğu sevmedim. Çamurluk yüksek olsaydı keşke. Başka sen neyini sevmedin aşkım? Ben radar boşluğuyla şu çamurluğun küçük oluşunu seviyorum. Tipi canım. Tipini ben seviyorum. Yani tipinde şey yok. Sıkıntı yok. Yok abi yani 1.3 motor 5 litre yakıyor. Hani olursa ama bu deneyimlerin devamında sizinle paylaşacağım. Söz veriyorum. Şimdi anahtar geldi. Motoru anlatıyoruz sabahtan beri. Sesini duymadık. Bir sesini de açalım. Sesini açmak nasıl bir kelimeyse artık. Açtığınızda biraz bekleyin ki o kafa bir şey olsun. Motosikletle ilgili size gelsen sen de ya beraber kapatalım. Şundan bahsetmedim. Bak burada sağda küçük böyle favorileri atayabileceğin tuş da var. Doğu turunu tamamladık. Sıradaki yollar, sıradaki rotalar bizi bekler. Arazi sürüşlerine devam edeceğimi buradan bildirmek isterim. Kamuoyuna. Araziye gireceğim arkadaşlar. Hani arazide de sürmeye devam edeceğiz 890'la gittiğimiz şekilde. Daha böyle uzun yolculuklar için daha konforlu bir motosiklete geçmiş olduk. Almak isteyenler, almayı düşünenler, işte orta cc bir adventure grubundan geçmek isteyenlere bu video umarım bir rehber niteliği taşır. Daha anlatamadığım bir sürü özelliği var. Onları da başka bir videoda anlatırız. Artık belki. Emre'nin bu videoyla vedalaşması lazım bence. İnsan sevdiği bir ya da Ben bildiği bir şey olunca Konuşurum ya. Susmuyorum. anlatmak istiyor. Evet. Ama bence de faydalı olmuştur diye düşünüyorum. Yorumlarda sizi bekliyoruz. Verdiğimiz emeğe istinaden böyle hype'larsak, beğenirsek, yorum yaparsak ve eğer değilseniz abone olursanız çok seviniriz biz. Emeklerimize değmiş, oh be diyoruz evde oturduğumuzda. O zaman kendinize iyi bakın. Motosiklet çiftle kalın. Dedi tura istiyorum. Bay bay. Yolda kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Biz Bay, azıcık bay. dağ bayır gezelim. Hocam 890'a göre iyiydi diyordun, arazide hayır mı? Hocam çalışırken. Çalışmıyorken sıkıntı. Çalıştırmak lazım.